Phung kaham jotono, tabuk hwnkhe chini yango nahadi watwi bo mani. Thasi thakliya watwi mang, watwi mang, aboni sele sukha, sele na hinai hinkhe tini to ang Udaipur o thangna tongmani hinkhe kwlwi gwnang hinwi nai watwi wai tongo hinwi nai ang thangliya hinkhe ma song hinkhe to thangnai hinkhe su watwi o bahai khe thangna bana nahadi. Hinkhe sab sabo Udaipur thangna nai norokno ang tabuk phunuknai. Borok hwnkhe Udaipur thang nailai ko. Yango hwnkhe tei masa. Tam thang tong chai. Bisi watwi rogo. Bini dadu bai bamjak tongo cherai bwsa hwnkhe. Babu bai ang khe ma thaya na babu kharwi sija. Super dada hari mobile nai tong thana swkang. Tamo? Papa? Papa? Hey! Papa? Eki, mayu. Achiya. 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 Kwlangna muchungya hinwi sao ano hinkhe cherai gwnang hinwi watwi wai tongo hinkhe ba haini bagwi hinkhe nahadi iko yango hinkhe bike kainwi dajak nok bisingo hinkhe tei kaisa hinkhe to phataro watwi wai tongo nahadi chini rik rok pura aswk khe je kisi kwbangma sai lab kwrwi. Tei iko nahadi dara khe twi tukui paikha bo thangnani bagwi bo Udaipur thangnani bagwi ready hinkhe. Nini ang bwsano gari kotor kotor pai phaidi. Nini hai rang kwrwi kwrwi ang samya ma pai phaidi. Gari hwnkhe to bisingo cha nwnglai tongo. Yango hwnkhe to ani papa no glass riwi nei tamjani mwthwngna nai tongo ta. Nahadi bini toi haisa buka. Bini toi tabuk khe suit rok kannai, moja rok kannai, tarpore thangsinai ta. Ang bo to thana muchungo do, thana muchung phano. Ma si ma thaya hinkhe to tamo khainai ba, hinkhe thana muchung phano thang maliya hai ta. Watwi ni bagwi. Iko chini tok. Watwi sek sek se pura berlai tongo borok. Mayo. Hakong bo hoklapsa tongmani bagwi ba borok bo ma chalaijak ta watwi utwi. Mo hinkhe ani papa ni mai songwi rimani ta kisa hinkhe yango hinkhe bono mai chanai hinwi alu baja tei lubiya kangrong khe baja khaiwi tongo hinkhe baire hinkhe nahadi watwi. Twi kwbangma khe ma rikha, hinkhe bono mane gura khai songnani hinwi songnani, tamono mane twi kwbang hinkhe pekya diba, hinkhe kephek hinkhe tei kisa chathok haini bagwi. Yango hinkhe to baji musumu yaku. Tabuk hinkhe kisa hor komorwi rwsinai. Hor jal hinkhe khamwi simi thanai kaham khe mungla gula haini bagwi. Mai bo kutukna naiwi tongkha tabuk hinkhe to. Tei miyani mui hinwi tok bahan tongo, tok bahan songmani miya horo ta. Mo hinkhe to borok miya dal chamani ma song mwtai bari thana hinwi ta ma bari o thangna hinwi. Bo dal sito tei soyabin bai mo dal ta.